Minu nimi on Allar Veelma. Tänases videotunnis me räägime logaritmvõrrandite lahendamisest. Logaritmvõrrandite puhul võib olla nüüd tundmatu kahes kohas, kas logaritmi aluses või logaritmitavas. Ja logaritmvõrrandite lahendamisel loomulikult me kasutame logaritmi definitsiooni, et näete a astmes C võrdub B-ga, me peame arvestama, et arv A on positiivne arv, ta ei võrdu ühega ja arv B loomulikult on positiivne. Nüüd, kui logaritmil ei ole kirjutatud alust, siis on aluseks 10 ja naturaalsel logaritmil on aluseks E. Kuna nüüd logaritmvõrrandite lahendamisel võivad tulla võõrlahendid, siis minu soovitus on küll selline, et kõikide logaritmvõrrandite puhul, kui te neid lahendate, siis tehke lahendikontroll. Logaritmi definitsiooni kohaselt näete, 2x miinus 3 on 10 kuubis, kuna alus on 10. 2x on siis 10 kuubis, ehk 1000 liita 3. Nii et me saame, et 2x on 1003. Ja kui me nüüd 1003 kahega jagame, siis me saame x väärtuse. Mis tuleb siis 501,5. Kuna nüüd nii lihtsa selle võrrandi puhul võib kontrolliga peas teha, siis koduse töö tegemisel näiteks ei ole vaja seda kontrolli nii väga kirja panna, aga kui see ülesanne oleks eksamitöös, siis loomulikult tuleb see teha. Sellepärast, et ega eksamitöö kontrolli ei tea, mida te seal peas tegite, mida te ei teinud, nii et tuleb ära fikseerida. Vasak pool näete, paneme siis 501,5 kirja siia ja lahutame siis 3. Saame logaritm tuhandest ja logaritm tuhandest loomulikult on siis 3. Vasaku poole väärtus on 3, parema poole väärtus on 3. Nii et näete paremal pool 3, ma panen kohe siia võrdub parema poolega, et ei hakka eraldi välja kirjutama. Ja vastus. X võrdub siis 501,5-ga. Sellega võrrand lahendatud. Jälle logaritmi definitsioon järgi, kahe ruut on 3x plus 1. Kahe ruut on 4. Toome ühe üle, 3x on 3, x on 1. Ja kontroll nüüd. No sama jutt nagu ennegi, et praegu võib ka selle kontrolli siin lihtsalt rahulikult peas teha. Aga me siin paneme siiski kirja, et näidata, et see ülesanne lahendamine siis on siis selline korrektne tegevus, et me ei jäta midagi vahele. Nii et 3 korda 1 on 3 ja 3 plus 1 on 4. Ja logaritm 4 alusel 2 loomulikult on võrdne 2-ga. Nii et vasaku poole väärtuseks me saame 2 ja parema poole väärtus on ka 2. Nii et sellega on siis asi klaar. No oleks olnud ka siin üsna raske eksida muidugi. Aga ega inimvõimetel ei ole piire, nii et mõni eksib igal pool. Nii et paneme siis siin kirja lihtsalt, et siis x võrdub 1-ga. Ja siin näete on tegemist naturaalse logaritmiga, aluseks on arv e loomulikult siis. X plus e on võrdne siis e ruuduga. Ja me siin midagi ümardama ei hakka. Nii et näete, kirjutame vastuseks siis e ruut miinus e. Me võiksime seal e võtta veel sulgud ette, aga ega see meie vastust kaunimaks ei tee. Nii et käib see selline vastus siis küll, nagu öeldakse. Ja kui me nüüd selle kontrolli siin teeme, no siis ei ole ka nagu raske veenduda, et oleme selle võrrandi suutnud siiski läbi raskust õigesti lahendada. E ruut miinus e ja liidame e juurde. Eed koonduvad, jääb naturaalne logaritm e ruudust.
ja logaritmi omadusi kasutades määrates astmenäite 2 me võime tuua logaritmi märgi ette, nii et jääb 2 korda naturaalne logaritm eest, aga naturaalne logaritm eest on teatavasti 1, nii et järelikult on 2. Vasak ja parem pool on võrdsed, nii et näete, on võrdne jälle parema poolega. Ja vastus on meil olemas. Nii et vastuseks on meil siis näete e ruut miinus e. Mitte just kõige kaunima kujuga vastus, aga midagi teha pole, nii et lihtsamaks seda teha kahjuks ei anna. Nüüd selle võrrandi puhul loomulikult me kasutame jällegi logaritmi definitsiooni, näete 10 astmes 1, nii et x-i ruut miinus 3x-i on siis 10 astmes 1 ehk 10. Ja loomulikult tuleb lihtsalt lahendada ruutvõrrand, millega üldiselt normintellektiga gümnaasiumiõpilased saab peaaegu hakkama, et siis 1,5 pluss miinus ja ruutjuure alla jääb meil 12,25. Noh, siin tehakse nüüd küll pikalt see asi, aga las ta siis olla pealegi. Nii et 12,25 ja 3,5 tuleb siis ruutjuure alt välja. Ja saame kaks lahendit. Kui me kokku liidame, saame 5 ja kui me lahutame, siis saame miinus 2, jah. Vaat kui nüüd eksponentvõrrandi puhul see negatiivne x-i väärtus võis tähendada midagi väga hullu, et ei ole lahendeid, siis praegusel juhul ei ole juhtu mitte midagi. Vaatame, kui x on 5, siis vasak pool. Nii, ja logaritm nüüd. 5 ruut on 25. Ja lahutame 3 korda 5 ehk 15. Meil logaritmi järel on arv 10 ja kümnend logaritm 10-st loomulikult on 1. Nii et sellega nagu on asi klaar, jälle paneme siia, et võrdub parema poolega, et mitte hakata siin mitut rida kirjutama. Ja kui x võrdub miinus 2-ga, siis me saame vasaku poole, näete, et vasakule poole tuleb siis logaritm. Miinus 2 ruut on 4. Ja miinus 3 korda miinus 2 on kokku pluss 6, nii et näete, logaritm järel tuleb jällegi 10. Ja loomulikult see on 1. Nii et vasak ja parem pool on võrdsed ja me saame panna siis vastuse kirja. Mõlemad leitud lahendid sobivad. Või õigem oleks öelda, et siis mõlemad arvud osutuvad lahenditeks. Nii oleks võibolla siis korrektsem. Nii et x1 on 5 ja x2 on siis miinus 2. Nii et saime kaks lahendit. Siin me võime panna ka siis lahendi hulga kirja, aga me praegu tegime nii. Nüüd näete. Logaritmide summa. No loomulikult siin ei saa nüüd teha jälle mingisuguseid kükametsa võtteid. Me peame teadma, et logaritmide summa teiseneb korrutiseks. Nii et näete, vasakule poole tuleb korrutis. Ja nüüd me kasutame logaritmi oma siis definitsiooni 2 astmes 6, 64. Nii et x liita 14. Korda x pluss 2 on 64. Midagi targemat teha ei ole, avame sulud ja koondame sarnased liikmed ning lahendame saadud ruutvõrrandi. Nii et ma vahepeal siin ei kommenteeri, kuna mul midagi väga olulist teile siin öelda ei ole, nii et jälgige, vaadake, mis toimub.
Selle ruutvõrrandil on kindlasti olemas lahendid, kuna vaba liige on negatiivne. Nii et miinus 8 plus miinus. Ja seal tuleb 64 ja 36, nii et tegelikult me saaksime ka peast kirjutada kohe, et see ruutjuure alt tuleb meil välja siis 10, aga panime siis kirja, panime kirja, mis seal ikka. Nii et 10. Ja siit saame nüüd x1 on, näete, siit tuleb meil liites saame 2 ja lahutades saame miinus 18. Ja nii nagu ma alguses juba rõhutasin, et logaritmvõrrandite puhul on oluline kontrolli tegemine, et me ei magaks maha võõrlahendeid. Nüüd kui x-i väärtus on 2, et kas see arv on lahend või ole, vaatame. Vasakul pool tuleb siis meil logaritm alusel 2 16. Seda me oskame arvutada ja teine liige on logaritm alusel 2 neljas, sellega me saame ka hakkama. Nii et näete, esimene 2 astmes midagi on 16, see midagi on 4. Ja 2 astmes midagi oli 4, see midagi on 2, nii kokku on 6, vasak ja parem pool on võrdsed. Nii et arv 2 on lahend. Nii et panen plussmärgi siia ette. Ja nüüd kui võtame nüüd miinus 18, vaat siis me paneme tähele, et see arv meil lahendiks olla ei saa. Sellepärast, et näete, ei saa esimest logaritmi arvutada, kuna logaritm järele tuleb ju negatiivne arv, ei saa teist logaritmi arvutada, järelikult arv miinus 18 ei ole lahend. Ja siis me kirjutamegi sinna, et kuna kumbagi logaritmi välja arvutada ei ole võimalik, eks ole, siis järelikult ei ole ka lahend. Nii et vastus, me leidsime ühe lahendi ja selleks lahendiks on x on võrdne 2. Teine arv, mille me saime, on võõrlahend. Nüüd sama idee, ainult et nüüd on siis tegemist, näete, lahutamisega, aga logaritmide lahutamisel tekib meil jagatis. Logaritmide liitmisel saame korrutise ja lahutamisel saame jagatise. Alus on 10. Alust me kirjas ei ole. Ja puhtalt logaritmi definitsiooni järgi nüüd näete 3x plus 1, 3x miinus 1. Ja loomulikult paneme kohe kirja, et see on 100. Ja nüüd siis võrde põhiomaduse järgi. Ja ikka tuletan meelde, et keegi ei kasuta siin ristkorrutist, sellepärast, et see on selline harimatuse super näide, kui öeldakse selle asja kohta ristkorrutis. Nii et näete, nüüd x-iga liikmed ühele poole ja paremale poole jääb meil siis 101. Nii et me saime päris kena vastuse, näete, 101 297. Nii et kohe valmistab meile selline lahendi kandidaat palju rõõmu, sest vaadake, me peame tegema ju kontrolli. Kui oleks saanud, et x võrdub 2, no mis siis viga kontrollida, aga tuleb see kontroll nüüd ka ära teha. Ja paneme siis siia, näete, vasakule poole siis x asemele paneme siis 101 297 ja noh, 3 korda 101 on 303 ja 297. Ühe asemele kirjutame 297 297. Ja nüüd me peame siis lahutama 303-st 297-st 297 ka 297. Noh, nüüd natuke arvutustööd, tegelikult see kontroll ei olegi nii hirmus, kui ei saa, kui paistab. Sest vaadake, kui me kokku liidame, siis me saame ju 600 297. Ja näete, see teine logaritm annab meile 6.
297. Ühenimeliste murdude liitmine ja lahutamine. Kuna nüüd logaritm jagatisest teiseneb vaheks, siis seda me siin kasutamegi nüüd. Nii et lahutame logaritmi 6 ja liidame logaritmi 297, kuna ees on meil miinusmärk. Ja nüüd märkate, et logaritmi 297 koondub välja, jääb logaritmi 600 miinus logaritmi 6, aga see teiseneb omakorda jälle jagatiseks, nii et näete, tuleb logaritmi 100 ja logaritmi 100 on 2. Nii et kontroll oli pikem kui ülesande lahendus. Ja vaat selline asi mõnikord ka niimoodi ka mõnikord siis juhtub. Nii et vastus on siis näete meil murruline ja see murd on sellise hirmsa kujuga, aga sõbralik murd meie jaoks, sest see arv on selle võrrandi lahend. Nüüd selle võrrandi lahendamisel, noh näete, siin nüüd loomulikult mingit logaritmi omadust esialgu kohe ei ole, nii et kasutame võrde põhiomadust. Ja seda kahti x enam sulgudesse ei kirjuta, see sulgused ei pidanudki tegelikult olema, aga need olid pandud lihtsalt selleks, et asi oleks natuke põnevam. Nüüd selle kahe näete, me viime logaritmi eest astmesse. Me kasutame siin ühte logaritmi omadust, nimelt seda, et näete n korda logaritmi x-ist on siis logaritm x astmes n-ist. No siin on teatavad piirangud, ma ei hakka praegu neid selle võrrandi lahendamise juures pikalt seletama. Nii et logaritm 2 x-ist on võrdne logaritm 4x miinus 3 ruudus. Nüüd vasakul ja paremal pool on logaritmid, need logaritmid jätame ära. 2x ja 4x miinus 3 ruudus. Ilmselt paremal pool peame siis kasutama vaheruudu valemit, nii et näete 16x ruutu. Lahutada kahekordne korrutis 24x, liita viimase liikme ruut 9. Nüüd toome selle 2x üle ja lahendame ruutvõrrandi. Lahendame siis taandamata ruutvõrrandi lahendi valemiga, sellepärast, et seda ruutvõrrandid me siin taandama nüüd küll ei hakka, siis tulevad meil väga jubedad arvud. Nii et 26 plus miinus. Ja vaatame, mis me siit ruutjuuralt siis nüüd lõpuks välja tuleb. Nii et 26 läheb ruutu. 676 lahutada 4 korda 16 korda 9. Negatiivseks see asi siin igal juhul ei lähe. Jagatud 32. No loomulikult kasutame taskuarvutit, ega me ei hakka siin ka näiteks eksamil siis ju käsitsi arvutama, nii et 100 jääb ruutjuur alla ja seal tuleb 10 välja. Ja esimene lahendi kandidaat, ma valen küsimärgi sellepärast, ka me tea, kas ta on lahend või ole, kui seni kuni kontrolli pole teinud, tuleb 1,125. Ja teine tuleb siis siit 0,5. Nüüd kontroll tuleb teha mõlema lahendi kandidaadiga. Ja jällegi paneme siis kirja, kui x on 1,125, siis ja arvutame siis vasaku poole väärtuse välja. Nii et panen siia paus, teie tehke nüüd paus, pange video seisma ja tehke kontroll ise ära. No kui see kontroll on nüüd tehtud, siis ilmnes, et see esimene arv sobib. Teise arvuga on asi tegelikult kohe klaar. Sellepärast, et näete murru luges, 2 korda 0,5 on 1, logaritmi 1 on 0 ja see võrdus ei saa mitte ühegi nõksuga siis kehtida. Nii et järelikult teine lahendi kandidaat on
on halb kandidaat, ta ei sobi meile, nii et järelikult vastuseks tuleb siis x on 1,125. Nii et kahest kandidaadist üks läks siis käiku. Nüüd natukene pikem võrrand, aga ta ei ole nüüd keeruline, logaritm on alusel 4. Ja parem pool võib tekitada veidi probleeme. Seda paremat poolt saab siin mitmel viisil nagu teha lihtsamaks, aga hakkame kõigepealt siis pihta. Nii, näete nüüd selle arvu 2 me viime jällegi astme näitajasse, nii et logaritm alusel 4, x miinus 1 ruudus. Parem pool nüüd, siin on võimalik teha mitut pidi, aga näete, ma tegin hoopis niimoodi, et toon selle logaritmi 8 alusel 4 üle ja jätan arvu 2 paremale poole. Ja vaadake, nüüd on siin vahed ja näete, summad, nii et ma peaks nüüd siis ära teisendama. Vahe läheb jagatiseks, summa korrutiseks. Nii et logaritm, näete, need kaks tükki, ma saan korrutada, logaritm alusel 4, 8x-i ja x miinus 1 ruut läheb murru nimetasse, kuna tema ees on miinusmärk, seal meil lahutamise tehe. Aga logaritmide vahe on siis logaritm jagatisest. Nii, paremale poole jääb 2 ja nüüd puhtalt logaritmi definitsioon järgi. 4 ruut on 16, nii et 8 x, x minus 1 ruut on 16. Jah, ja näete, ma kirjutasin sinna kogemata kahe algul, aga selle me kohe kustutame siit ära, 16, nii et sellega on asi korras, jah. Nii et alati peab vaata, mida kirjutateks ole, ja näete, ma siin kirjutasin valesti ja kohe taipasin, et oli viga. Nii, nüüd ma käitun natuke imelikult siin seekord, muidu tavaliselt nagu tahaks jagada 8, aga mega 16-ga. Selle pärast, et laisa inimese kombel ma ei taha, et see mul julgud ette jääks mingi arv. Aga paremal pool, no las ole see 0,5, ega see eriti hullusti ei sega. Avame sulud. Ja lahendame selle ruutvõrrandi. Panen siin jällegi, pange siis arvuti pausi peale, lahendage see ruutvõrrand ära. Ja kui te nüüd tegite õigesti, saite, et üks lahend on 2 ja teine on 0,5. Ja teeme siis kontrolli. Vaatame, mis meil juhtub, kui meil on lahendi kandidaat 2. Nii et esimene kandidaat on meil siis 2. Vasak pool. Logaritm alusel 4. Kahest, see annab meile 0,5, sest ruut on 4 on 2. Nüüd tuleb logaritm 2 minus 1 on 1, logaritm 1 on 0, et see osa annab meile 0. Ja nii et me saamegi kokku, siis vaadake kui palju. 0,5 saame, ja on nii. Nüüd parem pool. Paremal pool tuleb siis kahest ära lahutada logaritm 8 alusel 4 ja seda ei oska ju kohe peast öelda. Nii et näete, meil üks võrrand tekis siia. Ja selle võrrandiga nüüd lugu niiviisi, et siin juba natuke eeltööd on meil ära tehtud. Täistame selle siis siin M-iga. Ja me saame siis sellise võrrandi, et 3m ruut plus 5m plus 6 on 0.
nii et tuleb siis näete miinus 5 pluss miinus. Ja nüüd me ilmselt näeme siis seda, et selle ruutvõrrandi puhul see ruutvõrrandi diskriminant ehk see juurealune osa tuleb meil siis siin negatiivne. Nii et näete miinus 4 korda 3 korda 6. Meil oli isegi tarvis arvutada, meil ei hakka seda isegi arvutama, meid see täpsel väärtus on nii kui nii ei huvita. Nii et miinus 5 pluss miinus. Ja negatiivne ta on, nii et näete 25 miinus, mis siit tuleb 12 korda 6, 72. Noh, paneme viisakusest kirja ka ikka, et me ei saa ju ruutu alust tühjaks jätta. Aga see osa on negatiivne. See tähendab seda, et m-i väärtused puuduvad. Ja kui, no m-i reaalarvulised väärtused. Ja kui m-i väärtused puuduvad, puuduvad ka logaritmi väärtused, nii et järelikult selle võrrandil polegi lahendeid. Nii et vastuseks võib kirjutada kohe siis lahend puudub. Nüüd vaadake, näete selline logaritm võrrand, mis nagu ei olegi niimoodi otse nagu logaritm võrrandi moodi eriti. See logaritm küll on seal sees, aga see on nagu eksponent võrrandi moodi rohkem. Aga olgu, see on ikkagi logaritm võrrand ja me lahendame loomulikult seda siis niiviis, et mõlemalt poolt võtame logaritmi ja tuginedes nüüd siis logaritmi omadustele näete logaritm x astmes logaritm x on siis logaritm 100 x-ist. Nüüd logaritm tuleb siis, kui astme näite, tuleb logaritm ette, nii et näete logaritm ette. Ja? Ja paremal pool on logaritmide korrut, näete logaritm korruti, sest ma võiks selle siis panna kirja summana. Ja ma teengi seda, sest see teeb mul elu natukene lihtsamaks nüüd. Logaritm korda logaritm on loomulikult logaritmi ruut. Logaritm 100 on 2 ja logaritm x ma toon lihtsalt tuimalt üle. Nii et näete, siit tuleb siis selline asi. Ja logaritm x-is tähistame mingi tähega. Noh, tähisme u-ga. U ruut miinus u miinus 2 on 0. Ja saame siis kaks lahendit, 0,5 pluss miinus ja seal tuleb meil ruutjuuralt siis 2,25 ehk 1,5. Nii et paneme selle siis siin pikalt kirja ka, nii et 0,5 pluss 2 ja tuleb 0,5 pluss miinus 2,25 on 1,5. U1 on võrdne siis 2-ga. Ma olen küll siin välja kirjutanud praegu. Nii et kui logaritm x võrdub 2-ga, järelikult x on 100, sest logaritm valus on ju 10. Ja 0,5 miinus 1,5 on miinus 1. Et kui logaritm x on miinus 1, siis x on 10 astmes miinus 1. Nii et 1 kümnendik ehk 0,1. Ja loomulikult teeme siis kontrolli. Saja korral tehke ne kontrolli nüüd ise, pange arvuti pausi peale. Ja kui te selle kontrolli nüüd tõepoolest läbi tegite, siis te saitegi, et mõlemad lahendi kandidaadid sobivad. Ehk siis ma võin juba nüüd julgelt öelda, et selle võrrandi lahendid on siis 100 ja 0,1. Ja veel üks võrrand, vaadake, selle võrrandiga on see lugu, et tal on alused erinevad. Näete, logaritmidel on erinevad alused. See tähendab seda, et ma pean nüüd kasutama siis valemit üleminekuks ühelt aluselt teisele.
Ja kui ma valin nüüd uueks aluseks aluse C, siis näete, see valem nägi ju välja selline. Ja? Ja ta näeb täna ka välja selline, et ega ta vahepeal midagi siin muutunud ei ole. Ja nüüd on kaks võimalust, et kas ma lähen üle alusele 4 või ma lähen üle alusele X. Ma näitan ära nüüd mõlemad variandid siin, vaadake. Et kui me läheme üle alusele 4, siis tekib meil selline asi, ja kui me läheme üle alusele x, ja et meil on kaks valikut, kumba nüüd eelistada, vaadake, see on nagu pigem selline maitse küsimus, aga puht tehniliselt ka siiski see esimene variant tundub, et on meie jaoks hetkel nagu lihtsam, kuigi mõnele meeldib see teine hoopis rohkem, nii et ega siis võib teha nii või teisiti. Nii et jätame selle esimese siis, täpselt näete, selle algse võrrande esimese liikme samaks, aga teise muudame ära nüüd. Me läheme üle alusele 4. Arv 2 jääb paika loomulikult. Ja nüüd korrutame siis mõlemad võrduse pooled logaritmiga x-ist alusel 4. Nii et kõigepealt murru luges on 1 meil, see on aru saadav. Et siin ma ei pea pikalt jutustama. No isenesest mõista, jah, x ei tohi olla siis loomulikult nüüd, kui me korrutame, x ei tohi võrduda ühega. Aga 1 ei ole ka meie võrrandi lahend, nii et siin midagi meil kaotada ei ole. Nii et tuleb siis, näete, logaritm x-ist alusel 4 ja ruudus. Nüüd kaks logaritmi ma toon siis kohe paremalt poolt vasakule. Ja liita 1. Ja kui nüüd märkate, siis vaadake, vasakul pool on täisruut. See on ju tegelikult logaritm x-ist alusel 4 miinus 1 sulgudes ja ruudus ja kogu see kupatus võrdub nulliga. Mis tähendab seda, et logaritm x-ist alusel 4 peab olema võrdne ühega. Ja loomulikult tähendab see tegelikult seda, et x on 4. X on 4, on lahendi kandidaat ja paneme selle 4 siis nüüd esialgses võrrandisse asemele. Aga tehke seda ise, pange arvuti pausi peale ja tehke kähku ära. No nii kui nii te selle kontrolli viitsinud teha, seda ma usun, aga no ma siiski loodan, et te virgade võibolla mõni teist tegi, tuhandes kaks tükki näiteks. Nii et tegelikult mingi probleem ei ole, x on tõesti 4. Ja nüüd üks selline omapärane võrrand, vaadake, näete, logaritmi sees on veel logaritmi, mis on nii nagu oleks mingi üks kala teise nahka pannud, nii et kala on kala sees ja nüüd on logaritmi sees. Ja vaadake, kuna see logaritm, näete, alusel 4 võrdub ühega, siis me saame ju järeldada, et see sulgudes olev logaritm peab ise olema 4. Sest vastasel juhul see võrdus ei kehti. Näete, logaritmi definitsiooni järgi 3 astmes 4 on 81, x on 81. Nii, vaat kui lihtne oligi, eks ole. Aga algul tundub, et ei tea, mis sellega nüüd peale hakata. Nii et kontrolli loomulikult võime siin ka teha. Ja teemegi, kuigi seda saab peast teha. Ja siis ma nagu enam ei ütle pahasti ka, et kui te selle peast teete, sellepärast, et nii lihtsalt asjade puhul tavaliselt see kontroll peast ka tehakse. Aga vaatame siis, mis siin tuleb. Nii et logaritm alusel 3, 81. Nüüd see sulgudes olev avaldis on võrdne 4-ga. 3 astmes 4 on 81, nii et
ja see on loomulikult 1. Nii et vasak pool on võrdne 1-ga ja see on võrdne ka siis parema poolega. Nii et vastus, järelikult x on siis 81. Ja sellega on ka meie tund lõppenud, nii et olge ikka rõõmsad ja kohtumiseni.